Виктор Чугаров пӗрле хӑйӗн геройӗсемпе чӑваш чӗлхине вӗренет. Ҫавӑ тыткӑнлать пуль тетӗп эп куракансене. Тата вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын, и ҫавӑ тӳрех туйӑнать вӑл. Унӑн геройӗсем те ҫавӑн пек, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Ҫак фильма курнӑ хыҫҫӑн ытларах ҫамрӑксем чӑваш чӗлхине юратма, вӗренме пуҫлаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Тӗслӗхрен вӗт-ха унта ют ҫӗршывра пурӑнакан чӑвашсене те кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем чӑваш чӗлхипе, чӑваш культурипе, Чӑваш Республикипе тунсӑхласа ҫитнӗ. И кӑна курсан пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансем хӑйӗн чӗлхине, хӑйӗн культурине ытларах хаклама пуҫлаҫҫӗ тесе шутлатӑп.